Bueno, como ven, pues tengo mi canal de YouTube. Quiero empezar con esto, ¿por qué? Porque ya van varios amigos, varias gente que me dice, ¿por qué no haces videos? O no sé, haces retos o algo por el estilo. Pues antes, déjenme decirlo, antes yo lo creía algo bobo, algo tonto. Pero veo que con el paso del tiempo esto se está haciendo viral, ¿no? El de volverse youtuber. Pues bueno, esto es lo que quiero hacer. Quiero, mm, no sé, quiero que me digan ahí en los comentarios, que me den opciones que hacer en el primer video. Bueno, en el segundo porque este es el primero. ¿Qué hacer en los siguientes videos? Pues no sé, puedo hacer retos, ya sea aquí en mi casa o allá en varios lugares, no sé, Bellas Artes, en el centro, algo por el estilo. Claro que no pongan en riesgo mi vida porque pues, eso está canijo. Mm, bueno, puedo ir a algunos lugares que me recomienden, pasarla bien. Claro que esté dentro de mi presupuesto porque soy pobre. Y pues bueno, no tengo tanto dinero, ¿no? Quiero intentar esto porque, bueno, como les dije, ya muchos me habían dicho eso. Y pues bueno, ¿por qué no probarlo, no? Si es algo nuevo, pues, ¿qué más da? Mm, no voy a hacer esto solo, voy a hacerlo, no sé, al lado de mi hermana o de mi, ¿cómo decirles? Es mi tío, pero lo quiero más como un primo, ¿va? Y él fue el que me dio la idea, uno de los que me dijo. Así que bueno, mm, quiero intentar esto, voy a hacerlo al lado de mi hermana, al lado de mi tío primo y al lado de algunos amigos. Ya más adelante se decidirá si el canal solo va a ser mío o lo voy a estar compartiendo con alguno de los dos, ¿no? Y bueno, como ven, puedo hablar de diferentes temas, de lo que es también videos de reacción y de anime, podría decirse, bandas asiáticas, porque bueno, como lo ven aquí atrás de mí, está la pared de mi prima y de mi hermana. Miren. Y bueno, como pueden ver, les gusta demasiado lo que es lo asiático. Bueno, más que nada Corea. Lo que es BTS, Ram Monster y todo por todo eso, ¿no? Por eso, pues bueno, creo que mi hermana y mi prima, como les gusta esto, pues estarían felices, ¿no? De hablar de ello. Porque, bueno, ya que ellas saben demasiado. Y bueno, ojalá y me den ideas para poder seguir subiendo videos a este canal, ¿no? Unos primeros. Bueno, si vieron este video, por favor, manita arriba, váyanse suscribiendo para poder hacer el siguiente video. Y bueno, para aquellos que no les guste o simplemente digan se ve demasiado torpe, demasiado idiota, pues bueno, también aceptaré sus comentarios, ¿no? En la barra de comentarios, por favor, sin ningún resentimiento. Bueno, esto ha sido todo. Solo quería informarles eso. Favor de entonces de dejarme en los comentarios ideas para el siguiente video. Les aseguraré que si veo buenas ideas, no tardaré en hacerlas. No tardaré en subir el siguiente video. ¿Va? Eso ha sido todo. Por favor, manita arriba. Compartan este video para que puedan suscribirse más y verme. Y bueno, eso ha sido todo de mi parte. Hasta luego.